Ya. Kalau Pak, itu tadi saya sudah bilang kalau ditayangkan itu kan logikanya Pak. Iya. Soalnya tadi standby kita tahu tadi sih pakai baterai. Jadi ini di standby atau gimana? Oke, standby ya. Oke. Ya. Saya di depan kan. Geser segitu. Belum.
Ya, pemirsa KLTV Indonesia, saat ini kami memantau secara langsung di ruang tunggu Bandara Soekarno-Hatta terkait insiden yang terjadi pada pesawat Sriwijaya Air. Cuman kami para awak media masih belum diperbolehkan untuk masuk ke dalam ruangan tunggu ini. Kami sambil menunggu
Sholat. Pakai taman. Sholat. Oh iya, deh. Keluarga perempuan tuh ada di situ. Kedatangan, kita pindah ke situ aja. Nanti kalau ada ini OSI, kita ke sana aja dulu. Saya ikut kedatangan karena ada keluarga. Ya, bukan ya. Jadi ruang serbaguna di mana, Pak? Ruang serbaguna di mana? Sudah pergi dari tadi atau dari mana? Dari tadi, Pak. Dari jam berapa? Jam berapa? Oh, ya. Setengah 3 lah. Tadi dari belum tahu. Belum tahu. Jadi saya lakukannya informasinya sama teman-teman datang ke bawahnya sampai sini juga. Saya juga bingung. Besar jauh ini. Iya. Saya sempat telepon tadi ke pihak konfirmasi ya. Mereka bilang mereka juga belum dapat informasi pesawat dari Jakarta. Bentar Pak ya. Berapa sih ini? Ya, yang apa saya memang berapa di bandara lumayan sepi karena sebentar lagi jam operasional bandara akan segera berakhir sehingga pihak kepolisian yang dan TNI yang berada di bandara ini ramai
Ada bak situ serta mengarahkan penumpang Pangan yang tuh. betul untuk ke gedung serbaguna sehingga Oh, yang mau kita wawancara. Yang gitu. serbaguna yang ada di depan bandara Stadion Pontianak untuk diberikan konfirmasi dari pihak bandara. Nanti dan kami juga akan mewawancarai salah seorang keluarga penumpang dengan Bapak Yamanzai. Pak, Bapak tadi baru mengetahui informasi bahwa pesawat Sriwijaya ini lost contact kapan, Pak? Mengetahui sudah itu kita jam-jam 3-an sudah lewat. Kita kan kita menunggu tadi kedatangan pesawat itu. Dari tukang bandara aja dari teman-teman tadi komisi ya pengarahnya kita dapat tanya ada yang jatuh atau ada yang delay ada yang lagi katanya masa kasih tahu tadi kan tidak ada tempat saya taksi sebelum berangkat itu dia sudah mereka sudah di dalam pesawat pukul berapa kalau boleh tahu kita belum tadi jam 13 kita nunggu sampai jam 5 tadi pun